Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Parau mātāmua, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa, te mau hoa atoʻa, e tātou ʻo tei mātau i tā tātou nei hora nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻOutou tō te mau motu ātea, fāriʻi mai te tāpaʻo nō tō mātou aroha. Nā reira atoʻa ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau piha tōroʻa, ʻoutou atoʻa ʻo teie e teretere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo. ʻOutou tō te vai ra i roto i te mau fare maʻi, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou ʻo tē pārahi ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa. E te vāhi noa atu te reira ʻoutou, nō reira tē faʻatae atu nei mātou i teie nei taime nei, te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārereiraʻa, i roto i teie nei pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, hou tātou e haere mai ai, e hiʻo tā tātou nei tumu parau, ʻo tē faʻaineinehia mai e tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e nā mua roa, e ʻōmua mai tātou nā roto i te tahi pure, e nā tō tātou ia taeaʻe Papi Willie e haʻapaʻo mai i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa e nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua here. Māuruuru nō te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatiʻa faʻahou ia mātou, i niʻa mai i tō mātou mau taʻotoraʻa. Māuruuru atoʻa i te mea ʻua nehenehe ia ʻoe e faʻahoʻi faʻahou mai ia mātou i roto i teie pū nei. I ʻō nei mātou e hohora i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra parau mau i te poʻipoʻi. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō mātou Atua nō te reira mau maitaʻi tā mātou i fāriʻi. Tāparu ā mātou ia ʻoe, ʻia pārahi mai ia ʻoe i rotopū ia mātou, mai teie hōʻē hora taʻatoʻa i faʻataʻahia. I reira mātou e paraparau ai i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, tē nehenehe e tauturu e faʻaitoito ia mātou iho nei, e tae noa atu i te feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai ra i terā vāhi e terā vāhi. Tē ʻere ra mātou i te tahi mau māramarama nō ʻōna mai ia ʻoe ra. Tē tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou, ʻia riro ʻoia e ʻoia e tō mātou arataʻi i te poʻipoʻi nā roto i tā ʻoe ra parau mau. Pārahi mai i rotopū ia mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa, e te Atua. ʻIa ani ai mātou i teie pure i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō tō tātou pure, e te taeaʻe Papi Willie, nō reira, i rotopū atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na ʻorometua. E te taeaʻe Papi Willie atoʻa, ʻia ora na te fārerei faʻahouraʻa. ʻIa ora na. E faʻatae atoʻa nei tātou i te aroha tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, tō tātou nei hoa taufiti. ʻIa ora na i tō tātou fārerei pāʻatoʻaraʻa. Nō reira, te mau hoa, māuruuru maitaʻi atoʻa ia ʻoutou, ʻoutou ʻo tē peʻe maitaʻi nei tā tātou nei faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, mau poʻipoʻi atoʻa, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e taime terā, e faufaʻa rahi nō tātou, nō te hiʻoraʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou nei Atua. Nō reira, e review raʻa i tā tātou nei tumu parau. Nō reira, ʻua hiʻo mai na tātou i te mahana nō ananahi iho nei ra, teie nei tumu parau i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa numera 12, tē hiti ra te parau nō te haʻavāraʻahia o Papuronia. E ʻua hiʻo mai na tātou te taeaʻe Fredo, i roto paʻi i terā ʻīrava tāmau, ʻīrava tāmau nehenehe roa, ʻo tē tuʻuhia mai i mua ia tātou, terā ʻīrava tāmau ʻo tē faʻaʻitehia i roto i te puta ʻApotarupo, pene 18, ʻīrava 4 e te 5, e faʻahaʻamanaʻohia ia tātou te mau hoa i teie nei parau, ʻia vai tāmau nō teie nei ʻīrava i roto tō tātou nei feruriraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi Ioane i te pāpaʻiraʻa, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 18, te ʻīrava 4 e te ʻīrava 5, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo, nō te raʻi mai ā, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere ē, mai nā ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. ʻĪrava 5, tē nā ʻō ra ē, ʻua taeʻa hoʻi te raʻi i tāna ra mau hara, e ʻua manaʻo te Atua i tāna ra mau parautiʻa ʻore. Nō reira, ʻua hiʻo mai na tātou te taeaʻe Fredo i te auraʻa o teie nei ʻīrava, mai te mea ra, faʻahaʻamanaʻonaʻoraʻa paʻi ia tātou, mai te mea ra, tē vai ra tō te Atua aroha rahi i tōna pupu taʻata, e mai te mea ra tē piʻi nei te Atua tōna nūnaʻa, ʻia haere mai i rāpae, mai roto mai ia Papuronia, ʻeiaha teie nei nūnaʻa tō te Atua ʻia hema atu, ʻaore rā ʻia haere atu i roto i te mau hara o tē ravehia ra e tō Papuronia. E nō te mea, te hopeʻaraʻa o te ʻīrava, tē haʻapāpū ra paʻi ia tātou ē, ʻua teitei roa tāna mau hara, e tae roa atu i niʻa iho i te raʻi ra, e tē nā ʻō ra, ʻua manaʻo mai ihora ʻo Iehova, ʻua manaʻo ʻo te Atua i tāna ra mau parautiʻa atoʻa, mau parautiʻa ʻore atoʻa, nō reira te parau nō Papuronia. Te reira hoʻi tā tātou i hiʻo mai na te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo poto noa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te neheneheraʻa o teie nei piʻiraʻa tā te Atua, i roto i teie nei ʻīrava tāmau nei, taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, e tē faʻahiti mai ra ʻoe ʻorometua i te parau te aroha o te Atua. ʻOia mau, i roto i teie hiʻoraʻa nō tātou i roto hoʻi i teie pene 4. Nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, teie mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie ao ʻia faʻaorahia rātou. E ʻua māʻiti rā te Atua te auraʻa, i teie reo nō te hōʻē merahi mai te raʻi mai. ʻUa māʻiti rā te Atua i te tahi o te mau taʻata, te tahi o te mau pupu taʻata e parau au te ʻĒtārētia. Te hōhoʻa te reira o te ʻĒtārētia, i roto i te faʻahitiraʻa hoʻi tā te parau a te Atua, i roto hoʻi i te ʻApotarupo pene 14, ʻia hiʻo tātou mai te ʻīrava 6. E ʻua māʻitihia te reira mau taʻata nō te haere tūʻauraʻa, ʻāfaʻiraʻa i teie parau tā tātou i tuatāpapa, i roto i teie ao, ia Papuronia, nō te parauraʻa hoʻi i te mau taʻata e ora ra i Papuronia, ʻia faʻaruʻe i te reira vāhi, te auraʻa, i roto i te vāhi e ʻitehia ra te ʻānoʻi haereraʻa i roto i te parau o te tiʻaturiraʻa, ʻia faʻaruʻe i te reira vāhi, ʻia hoʻi mai, te auraʻa, ʻia haere mai rāpae. Haere mai rāpae, mai roto atu i te reira naneraʻa, ʻo tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai ra ia tātou te parau nō Papuronia. ʻIa ʻore rātou ʻia taʻatoʻahia i terā faʻautuʻa nō te mea, tē paraparau ra tātou i te parau nō te faʻautuʻaraʻahia ia Papuronia i roto i teie tā tātou e tuatāpaparaʻa, e mea nāfea ʻo Papuronia e pau ai. E tē piʻi ra rā te Atua, nā roto i te mau taʻata o tāna i faʻaineine nō te ʻāfaʻiraʻa i teie parau, e parau au te ʻĒtārētia i teie mahana, nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou, e te hinaʻaro o te Atua ʻia faʻaorahia ʻoutou, e i teie nei e faʻaea noa ʻoutou i roto i te reira oraraʻa, i roto i te reira vāhi e tupu ra te naneraʻa, maori rā ʻia haere mai rā ʻoutou i rāpae, ʻia nehenehe te Atua ʻia pāruru ia ʻoutou, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia taʻatoʻahia i te pohe, mai tā Papuronia, ʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā hiʻoraʻa nō te aha, nō te mea, nō te hara. Nō te hara e ravehia ra e Papuro, nō te mea ʻua taʻatoʻahia te parau o te hara e ravehia ra e te naneraʻa i roto i teie ao i te pae ʻau faʻaroʻo, i roto i te mata o te Atua. Haʻamanaʻo tātou i te anotau ia Noa. Nō te mea ʻua taʻatoʻahia te ʻino o tō teie ao, e te parau ra te parau nā te Atua ē, ʻua māuruuru ʻore te Atua i te taʻata. ʻEiaha rā nō te aha, nō te hara rā e ravehia ra, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua, nā roto i te hiʻoraʻa te parau o te tūruvi. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē faʻaineine atoʻa ra te Atua ia tātou i teie mahana nō te ʻāfaʻiraʻa i teie parau, nō te mea e utuʻaraʻa hopeʻa, e te parau nō teie tā tātou parau i tuatāpapa mai nei, te parau ia nō Papuronia. E tē ʻite ra tātou, tō roto noa tātou i teie ao Papuronia, e tē ʻite ra tātou i te naneraʻa i te mau vāhi atoʻa, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻia faʻatea i te reira mau pupu, mau naneraʻa, mau faʻanahoraʻa atoʻa o teie ao, eʻita tōna e maitaʻiraʻa i mua i te Atua. E tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻore atoʻa tātou ʻia taʻatoʻahia i terā pohe o tāna i faʻaineine, i roto i tā tātou i tuatāpapa i maʻiri iho nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te neheneheraʻa o teie parau, teie nei paʻi ia piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae nei ia tātou nā roto mai, mai roto mai i teie nei ʻīrava nei. ʻOia, nō reira, Papi Willie, ʻua hiʻo atoʻa mai na tātou, e ananahi iho nei ra te parau nō teie nei vahine faʻaturi, e te vahine faʻaturi paʻi ʻo tei ʻitehia i tōna pārahiraʻa i niʻa iho i te tahi puʻa. E ʻo tā tātou hoʻi i ʻāparau maitaʻi ananahi ra, ʻua ʻite tātou i te reira, terā puʻa ʻuteʻute ra. E ʻua faʻahiti atoʻa na tātou, mai te mea ra, i te hōʻē taime, ʻua rave atoʻa paʻi teie nei vahine faʻaturi i te tahi mau ʻaʻahu i niʻa iho iāna, mau parau paʻi tātou mau faʻaneheneheraʻa ānei, e ʻauro, e mau ʻōfaʻi maitataʻi i niʻa iho iāna. E mai te mea ra tē faʻahiti nei tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, mai te mea ra tē hinaʻaro atoʻa na e amo te ʻaʻahu, te hōhoʻa o te tahuʻa rahi, ʻia ʻohipa na, ʻia tāvini na ʻoia i roto i te hiero. E mai te mea ra hinaʻaro atoʻa ra paʻi teie nei vahine faʻaturi nei, ʻia faʻahōhoʻa atoʻa paʻi ia i tōna ʻaʻahu i tō te tahuʻa atoʻa, i roto i te hiero. E ʻua riro anaʻe te reira e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua hinaʻaro atoʻa hoʻi ia teie nei vahine i te rāmāraʻa nei, ʻaore rā te faʻahemaraʻa i tō te ao atoʻa nei, nā roto i terā mau faʻaunauna tāna e tuʻu ra i niʻa iho iāna, e mai te mea ra, tē hiti atoʻa ra te parau ē, e ʻāuʻa atoʻa i tōna ra rima, tē vai ra tāna e tāpeʻa nei, e ʻua ʻī atoʻa te ʻāuʻa i te toto o te feiā moʻa. Nō reira, te tahi manaʻo iti Papi Willie i niʻa paʻi i te mau faʻaunaunaʻa i niʻa i teie nei vahine, e nā reira atoʻa paʻi ia, ʻua tae roa atoʻa ʻoia i te toto o te feiā moʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa nei te reira atoʻa ia tātou i te tau i hāmani-ʻino-hia ai i te mau Teretetiano, te tahi manaʻo iti Papi Willie, nā niʻa iho paʻi i teie nei vahine faʻaturi nei. E, mai te peu paʻi tē hōroʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa ia tātou i te poʻipoʻi, e ʻitehia paʻi ia tātou nā niʻa iho i te ʻahu o tāna e ʻahu ra, i te taime ʻoia e rave ai te tuhaʻa pure ra. ʻEre? E piti manaʻo e vai nei, nei te manaʻo mātāmua e hoʻi na tātou i roto i te puta Exodo, roto roa i te Faufaʻa Tahito. Roto i te Exodo i te pene 28, e te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 6. Nā ʻō ra i ʻō nei, e roto i te ʻīrava 5, e rave rātou i te ʻauro, e te ʻahu ʻereʻere tape moana, e te ʻuraʻura, e te ʻuteʻute, e te vavai tāvirihia ra. E rave rātou i te ʻauro, e te ʻahu ʻereʻere tape moana, e te ʻuraʻura, e te ʻuteʻute. Mea māramarama maitaʻi teie manaʻo i ʻō nei e faʻaʻitehia ra. ʻO vai terā rātou? Te feiā ia e ʻohipa ra i roto i tā rātou piha haʻamoriraʻa i mua i te aro o te nūnaʻa. Māramarama ra paha tātou i te parau i ʻō nei. ʻOia hoʻi vau i te ʻīrava 5, tē nā ʻō e rave rātou i te ʻauro. Teie hoʻi ʻauro tā tātou e parau nei i teie mahana ʻo te piru. E te ʻahu ʻereʻere tape moana. E te ʻuraʻura, e te ʻuteʻute. Nō te faʻaneheneheraʻa ia i tā rātou vāhi haʻamoriraʻa. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i roto i te mau faʻaroʻo atoʻa e vai nei, ʻo teie anaʻe te faʻaroʻo tā tātou i te faʻaʻite te papaʻi i te pae mua. ʻUa parauhia ia i teie mau mea faʻanehenehe mai te ʻauro ānei, te veo ānei, e te tahi mau mea. I ʻō nei tē faʻahitihia ra te parau nō te faʻaʻahuraʻa, te ʻereʻere tape moana, e te ʻuraʻura, e te ʻuteʻute, e te vavai tāvirihia ra. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 6, nā ʻō ra ē, e hāmani ai rātou i taua ʻauro ra, i te ʻahu ʻereʻere tape moana, e te ʻuraʻura, e te ʻuteʻute, e te vavai tāvirihia ra, ei tīputa, e te ʻohipa riʻi nehenehe i niʻa iho ra. I roto i teie mahana, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe tātou i te tahi taime i roto i te ʻāfata teata e hōroʻa mai te reira i te tahi, roto paʻi i te reo popaʻā e frisson, ā? E paʻi e hōtaratarahia paʻi ʻoe ʻia hiʻo anaʻe ʻoe i teie paʻi mau faʻaunauna, tē taʻa maitaʻi ra iā ʻoe te huru terā o ia te pera tā tātou i paraparau i roto i te mau taime mea ra ānei, ʻere? Te faʻanehenehe o teie vahine, e tui ariʻi ʻōna i roto i te faʻanehenehe e ravehia ra teie faʻaroʻo i roto i tāna vāhi haʻamoriraʻa. Ei mātaʻitaʻiraʻa nā te mau taʻata e haere mai e faʻaroʻo i tāna parau. ʻEiaha rā e faʻaroʻo i te parau a te Atua. Mea fifi teie mau parau. Terā rā, e au ia tātou ʻia haere marū noa, ʻia faʻaʻite i te parau mau i te ʻohipa e tupu ra. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava e 20, mea, 17. 17, Nō, 18. 18 e te ʻīrava 4. Tā tātou e paraparau aʻenei. E maʻa te miti, mai te mea ra e niuniu tā tātou, Papi Willie. Fāriʻi mai tātou i teie niuniu. E, ok. Allô? E, ʻia ora na te Mister Steven. E, ʻia ora na. Papi Willie. E, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na. E uiraʻa teie. I roto i te puta ʻApotarupo, e fea vahine rā e faʻahitihia ai? E piti ānei, ʻaore rā hōʻē ānei? E uiraʻa teie. E nehenehe e pāhono mai? I roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, tē hiti ra te parau nō teie nei vahine faʻaturi, ā? Vahine faʻaturi, ʻia au i te manaʻo tā tātou nei tuatāpaparaʻa, teie nei mea vahine faʻaturi, mai te mea ra, ʻua faʻahōhoʻahia ʻoia i teie nei paʻi, nāhea e parau na, i teie nei paʻi mana faʻaroʻo o te taiva, nāna paʻi i nane i te mau mea atoʻa, nō te faʻahemaraʻa i tō teie nei ao atoʻa nei, ā? Ok. Tā te haʻapiʻiraʻa paʻi e faʻaʻite ra ia tātou, ā? Ok. Mai te mea ra e mana faʻaroʻo. ʻUa faʻaroʻo ʻē na ia teie vahine, nā mua atu hou ʻōna e riro mai ei vahine faʻaturi. ʻAita ānei? ʻOia, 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 ʻoia. Mai teie ia tāʻu i māramarama, i faʻamāramarama mai te Pīpīria. ʻO taua vahine noa ra. Nō te aha ʻoe e parau ai ʻo taua vahine noa ra? I te taime e fā mai ai teie vahine, ʻua hapū teie vahine, tōna ʻāvae, tei niʻa i te ʻāvae, e tōna poʻo e 12 fetiʻa, e tē hiti mai ra te mahana i niʻa iāna. E tāritia teie. E nāhea ʻōna te ʻuraraʻa? Faʻaʻite atu vau, ināhea ʻōna te ʻuraraʻa. I te mea ʻĀtamu rāua ʻEva, i roto i te ʻō ʻĒtene, mea maitaʻi anaʻe, te reira te haʻamataraʻa a te ʻĒtārētia. ʻUa tea ʻōna. Mea tea, mea nehenehe maitaʻi, paraparau ʻōna i te Atua, te mau mea atoʻa. Teie e 32 fetiʻa, nō roto mai iā ʻĀtamu rāua ʻEva. Teie tama, nō roto mai iā ʻĀtamu rāua ʻEva. Te taime rā ʻĀtamu i ʻamu ai i teie māʻa, ʻura atu ra ʻōna. Mai terā te mea ʻuraraʻa ʻōna tae mai teie mahana. ʻAita ʻōna e tea faʻahou. Teie tā tātou e tuatāpapa nei, ʻua haere teie vahine tea mūtaʻa ra, ʻua ʻura ʻōna, tātou ia teie ora nei. Teie tau. Nō reira te Pīpīria e parau ai ra ʻApotarupo, nuʻu mai ai iā tātou teie mahana Raotitea, nō te mea e aha, e nane ra tātou, ʻĒtārētia a te Atua. E fā mai terā iʻoa, Raotitea. Nō te mea, e ʻĒtārētia teie faʻananea ra parau a te Atua. ʻAita ʻōna i ʻura faʻahou, e tae noa mai teie mahana. Te mea noa rā, mea faʻahiahia, tā te Atua hinaʻaro ra. E toeʻa noa roto teie ʻĒtārētia tāna hinaʻaro ra. Tē nā ʻō ra ʻōna ē, mau feiā parautiʻa teie. ʻIa hoʻi mai te Mesia, e rave noa ʻōna mau feiā parautiʻa terā rātou. Nā vai haʻaparautiʻa ra iā rātou, nā te toto o te Mesia i parautiʻa ai tātou. Mai te mea ʻaita tātou hinaʻaro ʻia parautiʻa, e nane noa tātou, pauroa te mahana roto tō tātou oraraʻa, tē nā reira ra, Raotitea. E manaʻo ra ʻoe mea maitaʻi, e mea ʻino rā tā ʻoe rave. Terā, tātou terā e faʻaea ra i niʻa te puaʻa. Tē faʻainu ra tātou te uaina riri roa a te Atua. Tē vai ra te mahana, e nīnāhia tātou, e te mea nā reira nō tātou. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia ora na. ʻIa ora na. I roto atoʻa te puta, Papi Willie, e? I roto atoʻa te parau nō te tiʻaraʻa o teie nei ʻĒtārētia, e? Tā te ʻApotarupo atoʻa e faʻahiti ra. Terā ʻĒtārētia atoʻa tē faʻaauhia paʻi i te ʻĒtārētia iho a te Atua, ʻua ʻite tātou i te reira. E tē vai ra hoʻi ʻōna i roto atoʻa i tōna vairaʻa. Teie rā tā tātou e hiʻo roa nei, nō te parau paʻi nō teie nei vahine faʻaturi, faʻaauhia teie nei vahine iā Papuronia, terā paʻi ʻānoʻi noa, nane noa te mau mea atoʻa. E tei roto tātou i teie nei taime, i te tuatāpaparaʻa i te parau nō teie nei vahine faʻaturi, ā. Mai terā hoʻi tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, Papi Willie, teie paʻi parau tā faʻaauraʻa, tā te haʻapiʻiraʻa e faʻaau ra paʻi i teie nei vahine faʻaturi, maori rā ia Papuronia rahi, e faʻaau atoʻahia paʻi i te ʻohipa o tā te Atua i faʻaʻite i te ʻĒtārētia nō Tuatira ra. Haʻamanaʻo ra tātou i terā parau, ʻo teie paʻi parau i roto i te ʻApotarupo, te pene 2, ā? E mai te ʻīrava 20, haere atu te 23, e terā noa te mea, te tahi manaʻo tā te Atua e faʻahiti nei i teie nei ʻĒtārētia, e mai te mea ra, tē vai nei, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa iā ʻoe na, ʻo ʻoe i vaiiho i tēnā nā vahine iā Ietepera na, ʻo tei parau iāna iho ē, e perofeta, ʻia haʻapiʻi noa na, e ʻia haʻavare i tāʻu mau tāvini, ʻia faʻaturi, e ʻia ʻamu hoʻi i te mau mea i faʻatūtiahia nā te mau ʻītoro ra. E tē nā ʻō ra i muri mai ē, e ʻua hōroʻa vau i te taime tātarahapa nōna, e e ʻore ʻoia e tātarahapa i tāna ra faʻaturi. Haere anaʻe mai tātou i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, inaha, e huri au iāna i niʻa i te roʻi, e te feiā e faʻaturi iāna ra, e ʻati rahi tō rātou ʻia ʻore rātou ʻia tātarahapa i tā rātou parau. E tē nā ʻō ra te 23 ē, e mau tāna ra mau tamariʻi iāʻu i te pohe, e e ʻite te mau ʻĒtārētia atoʻa, e ʻo vau tei hiʻopoʻa i te manaʻo e te ʻāʻau, e nāʻu e hō atu iā ʻoutou atoʻa i te au i tā ʻoutou na ʻohipa. Nō reira, ʻua tano hoʻi ia Papi Willie teie nei uiraʻa i te haereraʻa mai, i roto i te hia paʻi ia faʻanahoraʻa, e ʻite ra tātou faʻakata ē, ʻua tuia noa hoʻi paʻi te huru o Papuronia, teie nei vahine faʻaturi, i terā atoʻa paʻi ia, i teie paʻi ia faʻahaparaʻa atoʻa tā te Atua e faʻatae nei i tō Tuatira, i te vaiihoraʻa ia Ietepera, i te aratōraʻa i tō rātou paʻi mau feiā tāvini o te Atua, e ʻua ʻite tātou, i roto ia parau nō te mau haʻamoriraʻa ʻītoro. Papi Willie, te manaʻo iti, i niʻa iho nō teie nei vāhi. I roto paʻi i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi nei, tē vai ra rā tāʻu pariraʻa iā ʻoe, ʻo ʻoe iho i, tē vai nei tāʻu pariraʻa iā ʻoe, ʻo ʻoe i vaiiho i tēnā nā vahine ia Ietepera, ʻo tei parau iāna iho ē, e perofeta, ʻia haʻapiʻi noa na, e ʻia haʻavare noa na i tāʻu mau tāvini, ʻia faʻaturi, e ʻia ʻamu hoʻi i te mau mea i faʻatūtiahia nā te ʻītoro ra. Teie parau, pinepine tātou i te paraparau i teie parau. E hōhoʻa teie ʻo tei hōroʻahia mai e te ʻāpōsetolo Ioane, tā te Atua i paraparau i te ʻāpōsetolo Ioane, te huru ia o taua vahine ra, teie vahine ʻo tei haere mai, mai raro mai te moana, e hitu tōna ʻāfiʻi, 10 tōna tara, e 10 hoʻi terōno i niʻa iho i taua mau tara nōna ra. E mai te peu e haere mai tātou i mua, e ʻite ia tātou ē, e aha te ʻohipa tā teie vahine i rave. Mau terā, ʻo te raveraʻa ia i te tahi ʻohipa, ʻo te nehenehe e faʻatupu i te māere i roto i te mau taʻata ʻo tei hiʻo atu ra iāna. ʻUa tuatāpapa na tātou i teie parau, i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e nā roto i te ʻiteraʻa o te mau taʻata i te ʻohipa i ravehia e teie vahine i mua i te aro o te taʻata e rave rahi, e aha ia te ʻohipa i tupu mai muri iho, mau terā, ʻua tīpapa te nūnaʻa atoʻa ʻo tei paipai noa na i teie vahine nei, e teie mau taʻata ʻo tei paipai noa na i teie vahine, e mau nūnaʻa ia, e mau reo rarahi, e mau pupu taʻata ʻo tē hinaʻaro ra ʻia faʻateiteihia te mea o tā rātou e paipai noa na i niʻa. Te paʻi ia manaʻo ʻo tei ō mai i roto i te mea, mai roto mai i te vahine, i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, e te ʻīrava e 20, ʻoia hoʻi teie vahine ʻo Ietepera. Teie vahine ʻo Ietepera, e hōhoʻa ia nō te tau ʻo tei orahia mai e ana i roto i te anotau, te Faufaʻa Tahito, e ʻo te peu tāna i rave i tōna tau, ʻo te peu atoʻa ia e faʻahōhoʻahia ra te Pīpīria, nō niʻa iho i teie vahine ʻo tei haere mai mai raro mai te moana. Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, ā. E nuʻu tātou i mua i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, i te ʻiteraʻahia i teie nei puaʻa ʻuteʻute, ā. Mea tē hōroʻahia mai ra i mua ia tātou teie nei paʻi ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo i te pene 17, ʻApotarupo i te pene 17, ʻīrava 3 rā, te mau hoa, hiʻo mai tātou i terā ʻīrava. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, ʻApotarupo, pene 17, ʻua arataʻi atu ra ʻoia i tāʻu vārua i te mētēpara ra, e ʻite atu ra vau i te hōʻē vahine, i te parahiraʻa i niʻa iho i te hōʻē puaʻa ʻuteʻute ra, ʻua ʻati roa i te iʻoa faʻaʻino, e hitu ōna ʻūmiʻi ʻauahuru hoʻi tara. Nō reira, tē hiti ra te parau nō teie nei atoʻa ia vahine nei, tā te ʻīrava e faʻahiti ra ia tātou. E ʻite ra paʻi tātou, mea, tē vai ra te mau pāpaʻi i niʻa iho iāna. Mai te mea ra tē nā ʻō atoʻa ra te ʻīrava ē, i niʻa iho i, tē parahi ra taua vahine i niʻa iho i te hōʻē puaʻa ʻuteʻute ra, e ʻua ʻati roa i te iʻoa faʻaʻino, e tē nā ʻō ra i te hopeʻa o te ʻīrava 3, e hitu ōna ʻūmiʻi, e ʻauahuru hoʻi tara. Nehenehe ānei te taeaʻe Fredo e faʻahaʻamanaʻo ia tātou te faʻaauraʻa paʻi o teie nei parau, o teie nei vahine e hitu paʻi ʻūmiʻi, e ʻo tē parahi ra i niʻa i teie nei puaʻa ʻuteʻute nei, e hitu ʻūmiʻi o teie nei puaʻa, e 10 tara atoʻa tōna e vai nei, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou mau hoa e faʻaroʻo mai nei tātou, taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i teie ʻōrama tā Ioane e hiʻo nei ia tātou, e mea huru paʻari ia teie manaʻo nō tātou i te poʻipoʻi. Tē parau ra paʻi i roto i te, tē nā ʻō ra, arataʻi atu ra ʻoia iāʻu, i tāʻu vārua, i te mētēpara, ʻite atu ra vau i te hōʻē vahine parahi ra i niʻa iho i te hōʻē puaʻa ʻuteʻute ra. Tē nā ʻō ra paʻi i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e te hōhoʻa mai te huru e parauhia ra te parau nō teie vahine, ʻo te hōhoʻa hoʻi ia o terā, nehenehe e parau o te puaʻa, i roto i te pene o te 13 o te ʻApotarupo, ʻo terā ia mana o terā puaʻa mai roto mai i te miti. Te miti, e tē ʻite ra tātou, i roto paʻi i teie parau mai te huru ē, e tūʻati hoʻi ia teie manaʻo i ʻō nei, i niʻa hoʻi i te parau o te ʻApotarupo pene 13. Teie rā, e tē parau ra paʻi ē, i muri iho i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻite atu ra vau. Tē nā ʻō ra, e te hōʻē puaʻa ʻuteʻute. E tē parahi ra ʻoia i niʻa iho i te hōʻē puaʻa ʻuteʻute, ʻua ʻati roa aʻe te iʻoa faʻaʻino, e hitu ōna ʻūmiʻi, e ʻahuru hoʻi ōna tara. Tē taʻa ra ia tātou teie hiʻoraʻa nō tātou ʻia parauhia anaʻe paʻi teie hitu ōna mea nei ʻūmiʻi. ʻŪmiʻi. E te hōhoʻa ia te reira e nehenehe e parau, nō te mea mea rahi tōna mau tātararaʻa i roto i teie parau. E te parau atoʻa hoʻi ia te parau o teie hiʻoraʻa e hitu ōna ʻūmiʻi, ʻo te hōhoʻa ia e parau ra te tahi pae, te hōhoʻa ia te reira o te tahi o te mau ariʻi. Te hōhoʻa o te mau mouʻa, e tē parauhia ra i roto paʻi i te mau tuatāpaparaʻa. E, ʻia hiʻohia anaʻe, i roto i te mau tuatāpaparaʻa e tae noa atu te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra, ʻo te hōhoʻa teie, i roto i te anotau, e rave mai tātou i te mau anotau i roto i te Faufaʻa Tahito, e tē parauhia ra nō te mea haere tātou i te hōhonuraʻa o teie parau, e tē parau ra e maʻiri paʻi terā e pae. E ʻua ʻite mai na tātou i roto hoʻi i te puta Taniera, e tē faʻahiti atoʻahia ra te reira parau nō te reira hōʻē hiʻoraʻa tā te taʻata i roto i tā rātou tuatāpaparaʻa. Te parau nō Papuronia, haere mai tātou i te parau i muri mai, te parau nō Metai, ʻo Peretia, haere mai te parau nō Hereni, haere roa mai nei i roto hoʻi i te parau nō Roma, e tae noa atu i te parau nō nā ʻahuru pātireia, te auraʻa, i te oraraʻa mai ia te parau nō teie parau o te mana Roma faʻaroʻo i roto. E tē ʻite ra tātou, i roto i teie hiʻoraʻa, e tē parau ra ē, e hitu ōna ʻūmiʻi, e hau atu ā, e tē parau ra ē, mea, e hitu ōna ʻūmiʻi, e ʻahuru hoʻi ōna tara. E tē taʻa ra ia tātou teie vahine, i roto paʻi i tāna mau arataʻiraʻa, e tē turu atoʻahia ra ʻoia, ʻIa hoʻi na e tātou i te anotau hopeʻa tā tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa, tē turu-atoʻa-hia ra ʻōna e te mana poritita i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tae noa atu atoʻa i terā parau ē, i roto paʻi i te reo, mea e parau ē, i roto i te reo tīpē, te parau paʻi e laïque, ā? E te vara, raita paʻi, e te parauhia ra nō te mea ʻua ʻite tātou. E te ʻānoʻiraʻa, te parau paʻi o te, i roto paʻi i te reo faʻanahoraʻa, te parau o te faʻaroʻo poritita, e tae noa atu i te parau o te oraraʻa raita paʻi e parauhia ra. E tē ʻite ra tātou i te reira mau faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou e ʻite ra, i teie mau mahana, e hau atu ai te anotau tā tātou e ʻite ra, e tūʻati hoʻi i roto i teie parau faʻaararaʻa. Teie rā, i roto paʻi i teie pene tātaʻi ʻīrava tā tātou, mea rahi tōna mau tātaʻi, e tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻahitiraʻa, tē parauhia ra i roto i terā nā ʻōmiʻi e hitu ra, e tē parau-atoʻa-hia ra, faʻaau-atoʻa-hia i te parau nō ʻAifiti. Faʻaau-atoʻa-hia i te parau i muri mai nō terā nūnaʻa ʻAteria, haere mai i muri mai tē parau-atoʻa-hia ra te nūnaʻa mai roto mai i te faʻanahoraʻa nō Papuronia, haere mai ʻo Metai, e ō atoʻa mai nei teie faʻanahoraʻa o Roma i roto i teie hiʻoraʻa. Nō te mea, mea rahi tōna mau tātararaʻa, mea ʻia hiʻo mai rā tātou, e teie nei tō teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, e tē parahi ra, tē parau ra paʻi teie parau, teie vahine, tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te hōʻē puaʻa ʻuteʻute, ʻua ʻati noa aʻe i te iʻoa faʻaʻino, e hitu hoʻi ōna ʻōmiʻi, 10 hoʻi ōna tara. E teie vahine, e tē turuhia nei ʻoia i teie mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i teie hiʻoraʻa tā tātou i poroporo iho nei te auraʻa, te mau faʻatere o teie ao, e tae noa atu i te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Nō reira terā parau ē, o teie vahine faʻaturi, nō te mea, e iʻoa Papuroni, ʻo Papuronia rā, tē ora i roto i terā hiʻoraʻa faʻaturi, faʻaturi i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa, faʻaturi i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, i roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e nō te ʻatiraʻa atoʻa, e nō te aha, nō te ʻaroraʻa atu i te Atua. E terā te tumu, terā mau ʻānoʻiraʻa tā tātou i ʻite ra, i roto i teie parau nā hitu ʻōmiʻi, e tae noa atu i te parau 10 tara. Tā te Pīpīria e parau ra. Te manaʻo terā, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tātou te faʻaauraʻa paʻi o teie nei parau, nō niʻa te parau nō teie nei paʻi puaʻa nei, i niʻa ia vai tē pārahi ra teie nei vahine, teie nei vahine faʻaturi. Nō reira, tē haere mai ra faʻahou ā tā tātou ʻīrava i mua ia tātou, e tē hiti ra te tahi parau i roto i te puta ʻApotarupo, e hiʻo mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 17, e huri mai tā tātou Pīpīria i roto i te ʻApotarupo i te pene 17, e te ʻīrava tā tātou e taiʻo mai, teie ʻīrava 8. ʻĪrava 8, ʻApotarupo i te pene 17. Tē nā ʻō ra teie nei parau ē, taua puaʻa tā ʻoe i hiʻo ra, e te vaina, e ʻaita nei, e ʻua fātata i te ʻaeʻae i niʻa mai raro mai i te ʻāputo ra. E reva atu ai i te vāhi pohe, e te feiā e pārahi i te ao nei, ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te puta ora, mai te mātāmua mai ā o teie nei ao, e māere ana ia, ʻia hiʻo rātou i taua puaʻa i vaina, e ʻaita nei, e tē vai noa nei ā hoʻi. Terā te tahi ʻīrava faʻahou ā i mua ia tātou, e mai te mea ra te taeaʻe Papi Willie, e tūʻati i teie parau, i roto paʻi i terā parau e hiti atoʻa ra, i roto i te pene 13 o te puta ʻApotarupo, mai te peu ē, e hiʻo noa mai tātou, e hoʻi mai tātou i muri, i roto i te pene 13, i te ʻīrava 8, mai te mea ra, tē hitihiti atoʻa ra te reira manaʻo i roto atoʻa i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi, e ʻo tō te ao atoʻa nei, tei haʻamori iāna, e ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa, mai te mātāmua mai ā o teie nei ao, i roto i te puta ora a te ʻĀrenio i paraihia ra, i paraihiahia ra. Terā, ʻite ra paʻi tātou, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, e tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo mai ʻoia. Nō reira, Papi Willie, tē vai ra hoʻi te tahi tūʻatiraʻa, parau paʻi tāua e pūai roa. I roto pū paʻi teie ʻīrava ʻīrava 8 e te 9 o te ʻApotarupo pene 13, e terā ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, i terā ʻApotarupo pene 17, e te ʻīrava 8, Papi Willie, e mai te mea ra, tē ʻite ra paʻi tāua, mai te mea ra, e toru riʻi taʻahiraʻa e vai ra i roto iāna, terā paʻi parau i vai na, e ānei, ʻaita faʻahou, e ʻua ʻite ra tāua te toru kite mai, mai te mea ra, e hoʻi faʻahou mai teie nei mana. ʻIa te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa. E ora faʻahou mai paʻi terā paʻi paruparu tahito tōna ra, Papi Willie. Nehenehe ānei tāua e faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te faufaʻaraʻa o teie parau nō teie nei mana nei, Papi Willie. ʻOia. I roto i te ʻApotarupo i te pene 13, e te ʻīrava 3. ʻĪrava 3, tē nā ʻō ra, e ʻite atu ra vau i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa, mai te mea ra e paruparu pohe. Faʻaorahia aʻera rā taua paruparu pohe nōna ra, māere ana ihora tō te ao nei, e ʻua peʻe atu ra i taua terio ra. Teie nei, mai tāʻu hoʻi i faʻahiti nei ia tātou, faʻaʻite ʻua nā niʻa iho noa tātou i teie mau parau i te faʻahiti. Bon, e faʻahiti iho faʻahou ra hoʻi ia tātou, ʻia au paʻi ia i terā uiraʻa tā ʻoe, tē vai ra ānei te tūʻatiraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, e te ʻApotarupo i te pene 17, tē parau ra tātou e tūʻatiraʻa rahi roa. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, taua puaʻa tā ʻoe e hiʻo ra, i vai na, e ʻaita nei, ʻua fātata aʻe i niʻa mai raro mai i te ʻāpūtō ra, e reva atu ai i te vāhi pohe, e te feiā e pārahi i te ao nei, ʻo tei ʻore e pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te puta ora mai te mātāmua mai ā o teie nei ao, māere ana ia, ʻia hiʻo rātou i taua puaʻa ra i vai na, e ʻaita nei, e vai nei ā hoʻi. Te auraʻa, ʻia hoʻi mai tātou, tātara vau i teie manaʻo nei, roto i tōna tuhaʻa mātāmua. ʻIa parau nei paʻi te Pīpīria, ʻite atu ra i te hōʻē ʻāfiʻi nō taua puaʻa ra i te paruparuraʻa mai te mea ra e paruparu pohe. Faʻaorahia aʻera rā taua paruparu pohe nōna ra, māere ana ihora tō te ao nei, e peʻe atu ra i taua terio ra. ʻUa ʻite tātou i roto i te mau taime i haerehia mai tātou, ʻua paraparau na tātou i teie parau. Teie paruparu pohe, ʻua haʻamata mai ia mai te taime a tātarahia ai tōna tiʻaraʻa mana faʻaroʻo. E i te anotau o Napoléon Bonaparte, mai roto mai, teie tenerara rahi e faʻatere ra i te nuʻu farāni i te reira tau. E ʻo tei ʻāfaʻihia teie tiʻa faʻaroʻo nei, ʻāfaʻihia i roto i te ʻoire nō te tahi ʻoire nō te fenua farāni, te ʻoire nō Valence, i reira tōna tāpeʻaraʻahia e tae atu i tōna poheraʻa. Teie ia tā te Pīpīria e parau ra, ʻite atu ra i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa. Mai te mea ra e paruparu pohe. Tō Ioane ʻiteraʻa, ʻaita i pohe. Mai te mea ra e paruparu pohe, ʻere? Terā paruparu pohe mai te matahiti 1798 e tae roa mai i teie mahana, i teie mahana, tē oraora faʻahou mai ra taua mana ra, ʻere? ʻIa hiʻo tātou i roto i tā tātou mau ʻāfata teata i te tahi mau taime, tē haere faʻahou nei ʻoia, mai tāna i nā reira na, e rave rahi matahiti i maʻiri aʻe nei. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, taua puaʻa tā ʻoe e hiʻo ra i vai na. I vai na ʻōna. E hāmani ʻino na ʻōna i te pupu taʻata o te Atua i roto i te roaraʻa 1260 matahiti i te maoro. Mea rahi terā. Mea roa. Mea roa. Nō reira te ʻīrava i parau ai, taua puaʻa tā ʻoe e hiʻo ra i vai na. E ʻaita nei, te auraʻa, terā parau e ʻaita nei, terā ia, ʻaita tōna e mana faʻahou. Mai te taime iho ā, a tātarahia ai tōna tiʻaraʻa mana, e Napoléon Bonaparte, e tae mai i teie mahana, ʻaita tōna e tiʻaraʻa mana faʻahou. I teie rā taime, teie tau, teie tau tā tātou e ora nei, mai te mea ra ē, e ʻohipa rahi tāna e rave, e nehenehe tō te ao taʻatoʻa nei ʻia peʻe iāna. Haere mai rā tātou i niʻa i te ʻīrava, ʻere? Nā ʻō ra, e taua puaʻa tā ʻoe e hiʻo ra, i vai na ʻoia. E ʻaita nei, e ʻua fātata, e ʻua fātata i te ʻaeʻae i niʻa aʻe. ʻUa fātata te taime ʻoia e tiʻa faʻahou mai ai, te auraʻa paʻi ia, mai raro mai i taua ʻāpūtō ra, te vāhi ʻoia i tāpeʻahia, i te vāhi i paruparu ai tōna ʻāfiʻi. Nā ʻō ra ē, e reva atu ā ʻoia i te vāhi pohe. Te auraʻa noa atu ā ïa e tiʻa faʻahou mai ʻōna, eʻita rā ʻōna e ora mai te Atua e ora ra. I ʻō nei, tē nā ʻō ra e reva atu ā ʻoia i te vāhi pohe. Haere mai tātou i muri mai, tē nā ʻō ra e te feiā e pārahi i te ao nei, ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te puta ora, mai te mātāmua mai ā o teie nei ao, e māere ana ïa, ʻia hiʻo rātou i taua puaʻa vaina, e ʻaita nei, e tē vai nei ā hoʻi. ʻEre? ʻAruʻe tātou, tātara mai i te mau tuhaʻa i muri mai. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau tātararaʻa, Papi Willie. E nō reira te taeaʻe Alfredo, tē ʻite faʻahou ra paʻi tātou, te tupuraʻa paʻi te parau tohu, te pāpūraʻa paʻi o te tupuraʻa o te parau tohu. Nō te mea tē hiti faʻahou ra paʻi nā parau paʻi o nā ʻāvaʻe 42. E i niʻa atoʻa o terā paʻi puʻe tau e 1260 mahana. ʻAore rā, parau atoʻahia matahiti, nō te mea, tei roto paʻi tātou i te faʻaauraʻa, e te tātararaʻa o te parau tohu. E hiʻo mai tātou, e mai te mea ra e hoʻi faʻahou mai teie nei mana, e ara faʻahou mai ʻōna, e ora faʻahou mai. E tē ʻite ra tātou, e mai te mea ra, tē haʻapāpū ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, parau tātou, e ʻuʻana atu ā tōna pūai. Eʻita paʻi tōna pūai e haere i te itiraʻa, te manaʻo paʻi o te haʻapiʻiraʻa. Terā rā, e ʻuʻana atu ā tōna mana, e tōna pūai, e tae roa atu i te hopeʻaraʻa, i reira te Atua e faʻaoti ai i te mau mea atoʻa. E nō reira, tē ʻite ra ïa tātou te faufaʻaraʻa, e te neheneheraʻa, te tupuraʻa teie nei mau parau, parau tohu nei, e ʻua riro atoʻa te reira e tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie nei mahana, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama maitaʻi i te tereraʻa o te ʻāʻamu o tō tātou ao, nā roto i te tūramaraʻa mai a te parau tohu, e hou atu hoʻi ra teie nei mau ʻīrava mai roto mai i te puta ʻApotarupo. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho paʻi ïa i te parau nō teie nei paʻi ïa puaʻa nei, e nehenehe atoʻa hoʻi e parau ē, tē vai ra hoʻi te hōʻē auraʻa, parau tāua pūai roa, i rotopū i teie nei puaʻa, e ʻo Papuronia i te tahito ra, tē vai noa ra hoʻi, tē vai noa ra hoʻi paʻi terā, nāhea parau, terā paʻi mau faufaʻa mai roto mai ia Papuronia i te tahito, e ʻite-atoʻa-hia mai, e ʻāfaro ʻōna i teie nei mana atoʻa faʻatere, ʻia tae i te anotau hopeʻa, taeaʻe Alfredo. ʻOia, nō te mea, tē haʻapāpū ra hoʻi te parau nā te Atua ia tātou i roto i te parau nō teie mana, i te matahiti 538, ā. E faʻarahi mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi mai tātou i teie nei niuniu. E ʻia ora na ʻorometua, tae noa atu ia Papa Viri. ʻIa ora na, ʻia ora na. E māramarama roa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Rōmau. Teie mahana, ʻua ʻite tātou, ʻua ora faʻahou taua puaʻa ra. Parau paʻi tātou ē teie mau puaʻa tē faʻatere i roto i tā rātou mau faʻatere, i tā rātou faʻaroʻo. E turuhia ra i taua puaʻa poritita, e mana faʻaroʻo faʻatere hoʻi tō rātou. E piti mea i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia tātara mai e tātou parau nō teie ʻApotarupo pene 17 e te 13. Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e haʻapuroro nei tātou teie parau, e faʻaroʻo noa aʻe te mau taʻata ē, e aha te mea tā te Atua e hinaʻaro. Tē faʻahiti ra ʻo Ieremia i te pene 4. Tē parau ra ʻo Ieremia, i roto i te pene 4 ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra, ʻia pau ʻoe ra, e aha ʻoe i reira, ʻa ʻahu noa ai ʻoe i te ʻahu ʻuteʻute, faʻaʻunaʻuna noa ai ʻoe i te ʻunaʻuna ʻauro, e paraihua noa hoʻi ʻoe i tō mata i te pēni, e faʻaneheneheraʻa faufaʻa ʻore tō ʻoe, e vāvāhia mai ai ʻoe te feiā e hinaʻaro mai iā ʻoe ra. Terā rā, e tītau mai hoʻi iā ʻoe ʻia pohe. Tē piʻi noa mai ra ʻo Ieremia, terā mau tau, tē piʻi noa mai ra ʻo Ieremia iā tātou teie mahana. Tē parau nei te Atua i te taʻata ʻia tātarahapa, ʻia ora rātou, ʻia tae te mahana hoʻi mai fatu. Nō te tātararaʻa i teie parau, ʻorometua, e Papa Viri, Fredo. Pāhono atoʻa ra ʻo Ieremia te 30, pene 30, ʻīrava 14, 21. ʻUa haʻamoʻe ʻoe, ʻua haʻamoʻehia ʻoe e te feiā e hinaʻaro iā ʻoe ra. ʻAore hoʻi rātou i ʻimi iā ʻoe, ʻua tāʻiri hoʻi au iā ʻoe i te tāʻiri o te ʻenemi. e te aʻo ʻuʻana rahi roa, nō te rahi o tā ʻoe ra parau ʻino, e tā ʻoe ra mau fara rahi ʻia taiʻo ra. Parau mau roa, ʻorometua. Te pāhono atoʻa ra ʻo Ieremia, roto i te ʻīrava 21, e tō rātou ariʻi nō tō rātou iho ïa fētiʻi ē. Tō rātou tāvana rātou, nō roto ia rātou iho i te tupuraʻa. E nāʻu ʻoia e faʻatae mai, ʻia haʻafātata mai ʻoia iāʻu nei, ʻo vau hoʻi tē faʻatae mai i tōna iho ʻāʻau ʻia haʻafātata mai iāʻu nei, tē parau mai ra Iehova. I terā tā ʻoutou tātararaʻa ʻorometua, roto i te mau tātararaʻa, te ʻApotarupo, pene 13, 17. Tē vai ra te mau tātararaʻa ʻia māramarama tātou i teie mahana. ʻAita vau e haʻapeʻapeʻa ra te pupu taʻata o te Atua, ʻo tā terā pāpā e parau ra i ʻaroha terā toea. Parau au ia tātou teie mahana. E piti faʻaroʻo teie mahana. E piti vahine teie mahana. Roto i te ʻApotarupo pene 12 faʻahiti e teie vahine tiʻa mā. Roto i te ʻApotarupo pene 17 faʻahiti e teie vahine faʻaturi. E rave rahi mau tōna tātararaʻa i roto i teie piti pene parau. E aha te mea tā tātou e hinaʻaro. Surtout te taʻata. E aha tā rātou hinaʻaro. Hinaʻaro rātou te pohe mure ʻore, ʻaore rā hinaʻaro rātou te ora mure ʻore. Nā Pauro hoʻi e faʻahiti i roto i te Taratia i te pene 4 ʻīrava 22. Tē parau ra Pauro ē, ʻua oti hoʻi te pāpaʻihia ē, toʻopiti Aperahama tamariʻi nā te vahine tāvini e te vahine tiʻa mā. E nei, te haʻamataraʻa i teie parau nō te vahine tiʻa mā e te vahine faʻaturi, nō roto roa mai te faufaʻa tahito. E rave rahi mau tātararaʻa. Tātara-atoʻa-hia terā parau roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. Nō reira, ʻorometua, ʻia māramarama tātou i te parau nā te Atua. ʻUa ʻite mai, e rave rahi mau tumu parau tā ʻoutou e toru atoʻa ra haʻamāramarama, ʻia ʻite te taʻata ē, e piti vahine teie mahana. E ʻere ʻoe, ʻua rave mai te Atua te haʻamataraʻa mai, nō te faʻaroʻo ʻore te taʻata i terā tau. Teie nei, teie mahana, nā hea parau, ʻua haʻamaʻi mai te Atua i taua teni i raro, e piti e vahine, te vahine faʻaturi, e tā te Atua vahine. Nō reira, māuruuru maitaʻi ʻorometua, māramarama maitaʻi tā ʻoutou tātararaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru maitaʻi teie nei tuahine ʻo tē tāniuniu mai, nō te faʻaʻiteraʻa mai i te tahi manaʻo tōna, nō niʻa i teie nei mau parau. E nō reira, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho paʻi i teie nei tuhaʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e tā tātou i ʻite ra i teie nei taime. E mai te mea ra nō te ʻūʻana paha o te mau faʻahemaraʻa i te anotau hopeʻa, e tītauhia te taʻata e faʻaroʻo itoito, faʻaroʻo pāpū, mai te peu ʻaita tē nā ʻō ra paʻi ē, nehenehe te tahi pae e faʻaruʻe te faʻaroʻo, e haere atu, e topa atu i roto, i raro aʻe i te faʻahemaraʻa a teie nei mana nei. Taeaʻe Alfredo, te tahi mau manaʻo ānei, i niʻa iho i te, mai te mea ra, e niuniu ia tā tātou e fāriʻi mai. Alo? ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati teie. ʻOia, ʻia ora na, e. Nehenehe hōroʻa te tahi mau manaʻo. ʻOia, ʻoia. ʻAita, ʻia au paʻi tā ʻoutou, ʻia au paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati arataʻi ra, tei roto tātou i te ʻApotarupo pene 15, mai te ʻīrava 11, ā? E parau ra paʻi teie, e taua puaʻa ra e vai ra, ʻaita ānei e toʻovaʻu ia. Nō te toʻohitu ra ʻoia, e reva atu ia i te pohe, ā? I teie nei, te tahi tātararaʻa tāʻu hinaʻaro ra e paraparau. Te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro e paraparau, hinaʻaro tātara te tahi haʻapiʻiraʻa nō te mau Pīpīria, te auraʻa. ʻOia, ʻoia. I teie nei, nehenehe e parau tātou, ā? E faʻaʻite i niʻa nei te parau faʻanahoraʻa. Te manaʻo tāʻu hinaʻaro ra e paraparau i ʻō nei, te parau ia nō te parau nō nā pae ariʻi. Teie nei, i roto i te hiʻoraʻa mau, e haere tātou i te ono o te ariʻi, te ono o te pātereia, te parau ia nō te tau o Ioane, ā, pāpaʻi e Iona i te parau o te ʻApotarupo. E aha paʻi, ʻo vai paʻi te pātereia e faʻatere ra i terā taime. Te auraʻa, ʻo Roma ia, Roma ʻemepera. Te auraʻa, i faʻahaʻuhia nā pae ariʻi i muri atu, faʻahōhoʻahia i niʻa ʻAifiti, ʻAsiri, Papuronia, Medo-Perse, la Grèce, haere mai e te ono te ariʻi, te Roma ʻemepera, haere mai e te hitu te ariʻi, te Roma ia e faʻatere ra i te taime, ā? E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra, i te vaʻu o te ariʻi, te auraʻa, i tae i te taime i mua nei, e tāhōʻē te parau o Tātani, o te perofeta haʻavare, e te ʻārenio, e tāhōʻē rātou, terā ia vahine e faʻahitihia ra i te ʻApotarupo, pene 17, ʻīrava 2, ā? Tē nā ʻō ra, ʻo te faʻaturihia e te hui ariʻi te ao nei, ʻo te taʻerohia te ao nei, e tōna vā. Tē nā ʻō ra, i te ʻīrava mātāmua, haere mai ra, nō mai ra, faʻaʻite au iā ʻoe te utuʻa o te vahine faʻaturi rahi, ʻo tē pārahi i niʻa iho i te pape e rave rahi. Terā vahine e faʻaturi teie ʻohipa, ʻia tāhōʻē na te teni, te perofeta haʻavare, e te pūʻā, te perofeta haʻavare, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te ʻohipa i mua nei, e tupu ia te reira te hāmani ʻino ra, tātou te parau nā te Atua. ʻOia, ʻoia. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, te tahi mau tuhaʻa teie tāʻu hinaʻaro paraparau. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. Pārahi. Māuruuru maitaʻi i teie nei manaʻo, ā, mai te mea ra, mea taʻa maitaʻi te manaʻo teie nei pāpā, nō reira, māuruuru maitaʻi, ā, māuruuru maitaʻi, te reira hoʻi te tereraʻa o te ʻāʻamu, ā, e haere roa mai tātou i niʻa hoʻi ia, e tupu nei terā tāhōʻēraʻa i te mau mahana hopeʻa roa, e rave faʻahou, e hoʻi faʻahou mai i teie nei mau faʻanahoraʻa nei. E nō reira, te taeaʻe Alfredo, ʻua hiʻo mai na paʻi tāua i teie nei paʻi parau paʻi, ā? Nō teie nei paʻi, ā, teie nei paʻi puaʻa ʻuteʻute nei, tē hiti ra paʻi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa ē, ʻia ʻūʻana roa na paʻi e faʻahou ā, ʻia tupu na terā tāhōʻēraʻa pūai roa i te mau mahana hopeʻa, nō reira, e mau feiā parau tātou faʻaroʻo itoito, tē nehenehe ana paʻi e mau pāpū i roto i taua tau ra, mai te mea ra, e manaʻo faʻaitoito atoʻa teie tā tāua i ʻite nei, i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, i te tuhaʻa i raro roa i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, e aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, e aha paʻi ia te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mai roto mai i teie nei mau parau, ʻia riro paʻi teie mau parau e faʻaitoitoraʻa i te nūnaʻa faʻaroʻo iho ā ra, i teie nei anotau hopeʻa tā tātou e haere atu nei, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra paʻi ia tātou i te faʻahitiraʻa paʻi i te parau nā te Atua. ʻAhari paʻi e tē vai ra paʻi e hōʻē Porotetani i terā ra tau i hāmani ʻinohia e ora noa ra i tae mai i teie mahana, manaʻo e faʻahiti mai ʻoia i te ʻāʻamu o tei tupu i terā ra tau. Terā rā, ʻua pāpaʻihia ra rā teie ʻāʻamu. E tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a Papi Uiri ʻĀrauaʻa, i roto i te parau nō teie mana, ʻo tē vai na, e vai nei, ʻo tae roa i te taime, e hiti mai ʻoia faʻahou mai roto mai i te parau nō tōna oraraʻa hopeʻa, hāmani ʻinoraʻa i te mau taʻata. Nō te mea, e maoti ra hoʻi te parau nā te Atua, e haʻapāpūhia atu ra ia i te mau ʻāʻamu hoʻi i tupu, ʻo vai taua puaʻa ra, ʻo tā tātou i ʻite nei, i roto hoʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi identification de la bête. Ā, te haʻapāpūraʻa, e mea nā roto hoʻi, ʻua paraparau mai hoʻi te parau nā te Atua, e maoti rā te mau ʻāʻamu o teie ao, i tūruʻi, i tūruʻi, ʻo te haʻapāpū faʻahou ra hoʻi ia tātou, ʻo taua mana nei, ʻo tāna, i roto i te taime ʻoia e ora mai, e hiʻo tātou, i roto i terā roaraʻa, e parau tātou e 42 ʻāvaʻe, i roto rā i te parau tohu, tē parauhia ra 1200 ona, ā, mea huru roa terā. E tōna pūairaʻa te reira, i te raveraʻa i te reira ʻohipa turuhia mai e te tahi o te mau nehenehe parau ē, o te mau ariʻi, o te mau faʻatere, te mau ariʻi, i terā ra tau, nō te mea, tē vai ra te mau ariʻi, ʻo tē turu atoʻa ra i tāna mau ʻohipa, e tae atoʻa atu hoʻi te mau nūnaʻa atoʻa, e tē taʻa ra ia tātou, e tē parau ra ē, ʻua tae i te hōʻē taime, e ʻua paruparu ʻoia. E, ʻua paruparu, ʻua ʻite tātou, e roto hoʻi te mau faʻahitiraʻa tā tātou mau feiā tuaʻai vānaʻa i tuatāpapa, i te reira parau, e tē parau ra hoʻi mai te matahiti 1798, e tae mai i te matahiti 1929, e te reira taime i roto i te tuatāpaparaʻa tō tātou mau taʻata, e tē ʻitehia ra i roto i te reira mau taime, te roaraʻa o te reira mau matahiti, i tupu faʻahou mai te parau nō te faʻaoraraʻa, nō te mea i te matahiti 1929, mai roto hoʻi i terā paraparauraʻa o tātou, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te ʻorometua Pauro, e tā tātou i tuatāpapa nei, i roto i te faʻanahoraʻa, teie taʻata e faʻatere ra i te, ʻoia i te fenua Itaria, ia Mussolini, faʻatiʻa faʻahouhia mai te reira parau, te paruparuraʻa. E tē ʻite ra tātou, mai te, tā te pāpā e faʻahiti ra e ʻārauaʻe, i roto i te parau o nā hitu, ʻōmiʻi te hitu tā tātou i ʻite iho nei, ʻo tē haere mai nei i te vaʻu, ʻite tātou i te vaʻu, i teie mahana. E tē ʻite ra tātou, ʻo te mana teie e faʻatere nei i teie mahana. I roto i te parau mau, i niʻa i te hitu, ʻua faʻaea te faʻanahoraʻa, i roto i te parau a te Atua. E maoti rā teie haereraʻa mai o te vaʻu, tā tātou i ʻite nei i teie mahana, e mea nā roto mai te reira faʻanahoraʻa, tā tātou ʻaita rā i tupu i teie mahana, e mea nā roto mai rā ia, nehenehe parau mea nā roto mai iāna, e te faʻatupuraʻa i te tāʻohoʻeraʻa, i roto i te mana mai roto mai i te fenua, e tae noa atu atoʻa i te tahi o te mau faʻanahoraʻa nō te raveraʻa faʻahope roa i tā rātou ʻohipa hāmani ra. Nō te mea, e te parau ra ʻoe, ʻārauaʻe ʻorometua, e au e faʻaroʻo pāʻutuʻutu, ʻoia mau. Mai te tupu i roto i te anotau hāmani ʻino ra, i roto i terā tau o te tau pōiri, e tupu faʻahou ā te reira hāmani ʻino ra, e terā rā, e ʻere rā, mai te ʻē tā tātou i ʻite nei ē, e taime roa, e taime poto rā. Mea rā, mea pūai rā tāna ʻohipa e faʻaʻohipa mai. Mea poto rā, e haʻapoto roa te Atua i te reira taime, terā rā, mea ʻuʻana atu ā tāna mau hāmani ʻino ra e rave mai, nō te faʻaoti hope roa i tōna hinaʻaro e tōna pūai, nō te haʻamouraʻa hoʻi i te mau taʻata, e i roto i te parau te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Tōna riri terā i te Atua, e ʻua tāna atoʻa terā e faʻaʻohipa i niʻa i te mau taʻata o te mau pāpū, ʻo tē haʻapaʻo ra i te ture a te Atua o te mau pāpū, i roto i te faʻaroʻo a Ietu Metia. Terā tōna hinaʻaro hope roa i roto i tāna ʻohipa hopeʻa tāna e rave, e teie mau mana tā tātou i poroporo nei atu hoʻi i te faʻahitiʻa, tā teie taeaʻe e niuniu mai nei ia tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, ā. Tē fātata atoʻa atu ra tā tātou nei uāti, ā, Papi Willie. E te tahi atoʻa manaʻo iti, Papi Willie, ā, e hou paʻi tātou e ʻōpani roa i teie nei tumu parau, e faʻahiahia mau ā, nehenehe parau. E nō reira, nehenehe ānei parau atoʻa ia tātou i mua paʻi i teie nei mau ʻohipa ʻo tē faʻaineine nei, ā, i mua ia tātou, ā, nō te mau mahana i mua nei. E nehenehe ānei parau ē, ʻua tae atoʻa hoʻi te hora te Atua haʻamata atoʻa ra i te tiʻatiʻa ānei, ʻaore rā te tāpaʻo haere ānei tōna mau taʻata. ʻIa nehenehe paʻi ā, mai tā Ietu e rave ra paʻi i teie nei taime i roto i te hiero, ā, tē ārai mai ra te Metia nō tōna pupu taʻata. E nehenehe ānei tātou e parau ē, tei roto mau ānei hoʻi tātou, tei roto mau hoʻi tātou i teie nei anotau, e tē haʻamata nei i tā te Atua ʻohipa i te tae atoʻa atu ra i te hopeʻaraʻa. Papi Willie, ʻia au te arataʻiraʻa a te parau tohu i ʻō nei. ʻOia. Te mea tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo, e nā mua aʻe tātou e faʻaoti atu ai, tē hinaʻaro nei te ʻīrava i teie taime nei, tē haʻapāpū mai ia tātou ē ʻo vai mau taua mana ra. ʻEre? ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 9 nō te pene 17, e ʻite tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei i roto i te ʻīrava 9 ē, tei ʻō nei te ʻāʻau paʻari. E aha ia te auraʻa, tei ia tātou te ʻiteraʻa i te vāhi tei reira taua vahine ra te parahiraʻa. E tē nā ʻō ra i muri iho ē, nā ʻōmiʻi e hitu ra, e hitu ia mouʻa e parahihia e taua vahine ra. E ʻere teie anaʻe tōna tātararaʻa, tē vai atu ā ra te piti o te tātararaʻa, ʻaore ia tātou e hoʻi mai i roto i te piti o te tātararaʻa. Tātara noa tātou i teie, ʻia au ia i te manaʻo tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra ia tātou. Nā ʻōmiʻi e hitu ra, e hitu ia mouʻa e parahihia e taua vahine ra. Paraparau na tātou i te reira parau i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nō nā mouʻa e hitu, e haʻatītīʻa ra i te ʻoire e parahihia e taua vahine ra, teie ia te mau iʻoa o teie mau mouʻa, ʻo Quirinal, Viminal, Capitole, Palatin, Aventus, Caelius, e Elius. Terā te mau mouʻa i topahia, e haʻatītīʻa aʻe i taua ʻoire e parahihia e taua vahine ra. E taua ʻoire e parahihia e taua vahine ra, teie ia tei tāpurahia i raro aʻe i te tātararaʻa i raro roa, VATICAN. Terā tā tātou ia e nehenehe e paraparau nō teie taime nei, ā. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e mai te mea ra, e piti faʻaauraʻa hōroʻahia ra i mua teie nei paʻi nā ʻōmiʻi toʻohitu, e haʻapūairaʻa i niʻa i teie nei manaʻo tā Pāpā Willie, tē nā ʻō ra paʻi i muri mai, ʻo nā ariʻi toʻohitu rā hoʻi rātou, e ʻua pohe aʻenei e toʻopae, tē vai nei te hōʻē, e ʻaita te tahi i tae mai, E tē nā ʻō ra muri mai ē, e ʻia tae mai hoʻi ʻoia ra, tē nā ʻō ra te taeaʻe Fredo ē, e parahiraʻa poto ā tōna, taeaʻe Fredo. Faʻaau-atoʻa-hia i nā ʻō ariʻi toʻohitu ra. ʻOia, mea rahi paʻi te tātararaʻa, tē vai ra te mau tātararaʻa a te tahi mau taʻata, e parau ra rātou teie nā e hitu, terā e, mea nā hea parau, e ono, ʻaita faʻahou i teie mahana, ʻua rave noa mai rātou i te hōhoʻa o te mau iʻoa o te mau, mai terā matahiti i mau ai te mau faʻatereraʻa i roto i te faʻaroʻo Roma. E te reira mau arataʻiraʻa, e te hitu, e te parau ra paʻi i roto i tā rātou tuatāpaparaʻa, te hitu, ʻo terā rā i faʻahoʻi tōna tiʻaraʻa, e monohia mai nei e tētahi, e tētahi teie ʻo te vaʻu, teie tā tātou i ʻite nei i teie mahana, i tā rātou tuatāpaparaʻa. E teie, e te vaʻu, e ʻere paʻi ē, i roto i te parau mau, i roto i tā rātou tuatāpaparaʻa, ʻua faʻaea i niʻa i te hitu, terā i faʻahoʻi tōna tiʻaraʻa, e maere roa rātou nō te faʻahoʻiraʻa, teie nei e te tiʻa noa mai nei te vaʻu, tā rātou tuatāpaparaʻa, e tē nā ʻō ra paʻi e taime poto ra, teie nei tē ʻite ra tātou, i te peu ʻua parau te Atua e taime poto, e tupu hoʻi te reira parau, e taime poto anaʻe mai te huru ē, ʻo teie mana hopeʻa, i te peu e faʻahiti tātou, e haere tātou i reira, e tiʻa ana te hopeʻaraʻa, e parau ai, e pou ai te parau o teie ao, e hope ai te parau nō teie ao. Terā rā, e ʻere rā teie mau parau e nehenehe e haʻatupu ia tātou i te haʻamataʻuraʻa. Tē haʻapāpū mai ra ia tātou, te oraraʻa o teie mana, ʻaita tōna vairaʻa. E tae atu i te taime e faʻaea ʻoia, e faʻaea tāna faʻanahoraʻa nō te mea, nō te Atua, hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻi teie fenua i roto i tōna rima. ʻO tā tātou e parau ra i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Terā hoʻi tā Taniera e parau ra ē, hiʻo ra e vau e ʻōfaʻi, ā, tei tāʻuehia mai, ā, mai te huru ā i te rima taʻata, ʻo te parau ia nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Nō te mea ʻaita te Atua e vaiiho noa i teie ao i raro aʻe i te rima o te ʻenemi, hinaʻaro hoʻi te Atua e faʻahoʻi i teie fenua i roto i tōna, nō te mea. E te parau ra teie mau hōhoʻa i ʻō nei, i roto i teie nā ʻōmiʻi e hitu, e te pāpū ra ia tātou ē, nō rātou, e hope rātou i te hōʻē taime. E tae noa atu i teie vaʻu, teie faʻahitihia mai ra, e taime poto, te auraʻa e hoʻi mai te parau o teie ao i roto i te rima o tō tātou Fatu. Nō tātou, mea ʻoaʻoa nō tātou, nō te tahi pae e ora tātou e faʻaʻite i teie parau, ʻeiaha rā i roto i te haʻamataʻuraʻa, i hōroʻa ra i teie parau ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo i terā reo haere mai rāpae, mai iā Papuronia, nō te mea ʻua here atoʻa te Atua ia rātou e ora ra i roto i te rānaneraʻa o teie ao. Te mau manaʻo e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, nō reira te mau hoa, ʻua tae atoʻa tātou i te hora ʻa faʻaoti ia tātou. Nō reira faʻahou ā, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai ia mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nei. Nō reira, tē faʻatae atu nei mātou i te poroʻi ia ʻoutou, e fārerei faʻahou tātou i te mahana nō ananahi. I roto tātou i te ʻApotarupo pene 17, terā rā, e haere atu ā tātou, e nuʻu atu ā tātou i mua, e hiʻo mai tātou te ʻīrava 9, tae atu te 11, e faʻaau mai tātou i te reira, i te pene 13, i te ʻīrava 18, ʻo teie noa ia hoa puta, maori rā te puta ʻApotarupo. Nō reira, terā mai te tāpaʻo o te aroha, e fārerei faʻahou ia tātou nō te mahana nō ananahi, e te mau hoa atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, e hou tātou e taʻa ʻē roa atu ai, e faʻaotihia tō tātou nei pure. Māuruuru. ʻOia e tō mātou Atua, mai te raʻi teitei Iehova, faʻahou ā, hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe nō tā ʻoe parau, ʻo tē haere mai e tauturu, haere mai e haʻamāramarama ia mātou, i niʻa te tereraʻa o tā ʻoe ʻohipa i te fenua nei, e nā roto i te mau tāpaʻo, nā roto i teie nei mau parau tohu, ʻo tā ʻoe nei parau e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia mātou, e tē ani atu nei mātou ia ʻoe te haʻamaitaʻi, i niʻa iho i te mau taʻata atoʻa o teie e faʻaroʻo mai nei ia mātou i teie nei taime, e ʻia pāruru ʻoe ia rātou, ʻia tauturu, i roto i tā rātou ra mau ʻohipa atoʻa, e nā reira atoʻa hoʻi ʻoe i niʻa iho ia mātou, mātou atoʻa nei, i roto i teie nei pū a te reo o te tiʻaturiraʻa. Terā mai ia tā mātou pure, e ani haʻehaʻa atu nei mātou ia ʻoe, i te mau maitaʻi atoʻa, i te iʻoa mana hope, Ietu Metia, tō mātou Faʻaora, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf. lbdl.pf.